Bagus. Ai, ya. Manda ba grupu ne'e. Di'ak, maluk haree-na'in sira kanál Televizaun Timor Post. Ida-ne'e sesaun segundu, hafoin diskursu Prezidente Partidu Libertasaun Populár nian iha Komísiu Nasionál iha Tasi Tolu, Dili. Wah, saya foto. Situasaun atuál iha Tasi Tolu, Dili. Militante husi Partidu Libertasaun Populár kontinua entuziazmu hodi rona komísiu eleitorál eleisaun parlamentár 2023 ne'e. Diskursu dahuluk husi Prezidente Partidu Libertasaun Populár hahú tiha ona. Agora daudaun sei tama iha faze animasaun ninian. Kontinua nafatin, ohin hatete katak sei iha diskursu kontinuasaun iha komísiu baloraik ida-ne'e. Tanba ne'e maluk haree-na'in sira kontinua akompaña nafatin komísiu iha Tasi Tolu, Dili. ita-nia partidu atu taka programa ohin iha Tasi Tolu. Maibé orsida, ha'u hatene katak ita hotu antusiazmu tebes, keta haluha dia 21, ita sei pozisaun. Ita-nia prezidente sei ko'alia, ita-nia prezidente ko'alia. 10 minutos tan, ita-nia avó Taur fó mensajen ikus. Tanba ne'e keta book an, hotu-hotu iha ne'e. Saida minutos 10, ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak atu hakotu nia mensajen ba munisípiu Dili, ohin iha Tasi Tolu. Oke, orsida ita hotu bele hakat, bos ini kita ida tali. Ita rona ita-nia prezidente. Lima nomor 3 Balete. Sira iha Likisá, sira-nia hanesan ne'e. Saida de'it mak akontese? Tuir funu, laran isu. Fuan ida, laran ida. Vota ba nomor ida. Vota ba nomor ida. Dengan barat, Obrigadu barak. Ha'u haree imi kontente loos. Entaun hakarak imi sira bá pau ita. PLP iha motór rua. Ida primeiru hateten. Oportunidade fahe, riku fahe. Tanba ne'e tinan 5 iha ona governasaun, ita-boot sira haree, kanaliza osan ba suku no aldeia sira barak liu. Ema sira ne'ebé uluk sa'e hamar Dili laran la iha hotu. Sira la gosta ha'u tanba ida-ne'e. Riku fahe, oportunidade fahe. Segundu, kisi kosar ba moris di'ak. Programa ne'ebé ita iha ba tinan 5 mai, ne'e para servisu. I entaun, ha'u hakarak hameno ba oan joven sira, fila fali ba uma, hatete ba apá-amá sira, hatete ba família sira, katak iha tinan 21, tinan ida-ne'e, imi gasta imi-nia votu ba partidu hotu-hotu. Ha'u hakarak tinan ida-ne'e, eleisaun ida-ne'e, imi gasta imi-nia votu ba PLP. Investimentu ida, ne'e modal ida. Ini dia modal sira lakukan. Se karik la halo ida-ne'e, tanba ne'e ha'u husu imi para fila fali ba uma, hatete ba apá-amá sira, ita-nia viziñu sira, sira bele dada bandeira PD iha uma, la iha problema. Dada bandeira CNRT la iha. Maibé kuandu bá vota, to'o iha kaixa, to'o iha kaixa, nia reza tiha, hanoin nia di'ak, nia tun ba nomor 3. Tun la mate, tun tiha. Di'ak, ida-ne'e mensajen ikus husi Prezidente Libertasaun Populár, Señór Taur Matan Ruak nian, hodi kotu hela mensajen ba iha militante no simpatizante sira iha Tasi Tolu Dili. Maluk haree-na'in sira, hanesan ohin Prezidente PLP dehan tiha ona katak sei iha pawai iha sidade Dili, tanba ne'e mak habarak de'it diskursu hodi kontinua halo pawai. Labele haluha, dia 21, labele vota sala. Ita hotu agora, maibé favór ida motór sira, halai ho dixiplina, tanba ita-boot sira hatene. Ha'u prezidente PLP, maibé ha'u primeiru-ministru, ha'u ministru interiór. Polísia sira-ne'e iha ha'u-nia komandu. Ita-boot sira haree,